tabu sang hana diindahkan, kan? Seakan-akan awak nyoe hana harga geutanyoe nyoe, ureuëng agama nyoe meubacut dipikô lé awak nyan. Di aneuk-aneuk geutanyoe, nyang hana sadar. Jadi, nyoe keuh nyoe peureulée dari kamoe rakyat, bahwasanya, daripada Abu neupeuteubietlah saboh, Komitmen. Komitmen, atau statement nyang keudepan nyoe acara 26 tanggai 30 dan meusambong nibak nyan. Jadi kamoe rakyat meulakée suara ureuëng chik nyoe. Ngat glah kamoe peugah haba. Tanyoe. China awak tanyoe. Hana meusaboh nyang hana lôn peugah. Di awak droen neucit teh sigoe, neumita ngon wartawan. Ka cit tanyong nyoe sigoe bak Abu Faisal. Cit geupeugah peue, maka neucit keutik bak Google kalau terhadap pernyataan-pernyataan.